Manjari niya' dembuwa' guru, pandey si sara' agama, pī pu si Isa, niya' tilewne panuleyanne si Isa. Pa'inne, "Tuwan, ine subey hinangku supaya ku pinasukuwan umul ga' niya' tamananne?" Nambung si Isa, pa'inne, "Ine te' tasulat dem sara' Tuhan inambanan si Musahin? Ine tabatsanun la'i?" Nambung iye, pa'inne, "Pa'in sara'in, subey kalasahannu Tuhanin, panuhutannun, dem bu'us-bu'us ateynun duk pikilannun duk basagnun. Duk subey kalasahannu sawe'nun kuwe' pangalasanu dīnun." "Tewwa' sambungnun," pa'in si Isa. "Hinangun iyan, duk pinasukuhan du kew umul ga' tamananne." Manjari guru miya'an ga'i baya' tara'ag. Hangkan pa'inne pu si Isa, "Sine te' sawe'ku subey kinalasahankun?" Nambung si Isa magdalilan, pa'inne, "Niya' dembuwa' Yahudi, pedurul amban Awrassalam, hap puweblo Ariha. Sabune si lān, ila'ugan iye we' me' mundu. Pinapeddi'an iye we' de, duk ineddo' we' de me' kēmonnen, sampay semmek si barannen. Sōng matey iye, ubus bu inambanan iye we' de. Duk magsata', niya' dembuwa' imam Yahudi, nuhut lān miya'an. Pagkitene a'ahin, palibuwad iye amban dembiya'. Damikkiyan isab, niya' seddili a'a lumabey si antag miya'an. A'a inin Yahudi isab, tubu' si Libi, duk hinangnen nabangan imam si langgalin. Pagkitene a'ahin, palibuwad isab iye. Ga' du tiggel, niya' dembuwa' a'a bangsa Samariya. Si paglengngananne, tapī iye la'i si antag miya'an. Pagkitene a'ahin, ma'ase' te'ed iye. Patapit iye pī, duk tambalanne bakatnen, duk insellan, duk bohe' ubas. Ubus, bu pinekkes we' ne. Ubus binengket we' ne, bu pinasakey si hayepne, duk bino'o we' ne pī si luma' paghegpa'-hegpa'an, duk inuntul we' ne la'i. Pagsasumuhin, ngurung iye sīn si dapu' luma'in, duk pa'inne si iye, "Ipatun aku a'a inin, bang kagastu kew labi amban sīn inin, bayarante sa' kew, pagbalikku pitu." Manjari pa'in si Isa si guruhin, "Na, si a'a tellungan miya'an, inggehin pikilnu asal bennal mapasawe' si a'a ila'ugan we' me' munduhin?" Nambung iye, pa'inne, "Mama'ase' si iyehin duk manabang iyehin." Manjari pa'in si Isa si iye, "Pī kew, hinangun sa hininang a'a miya'an."